Hello, my name is Laba. Web design business online class kani piane jozo vare. Today, maro chuno ni ne bajao ngon tenbe mle sore kacharo chuno ro navigation bajao ngon tenbe ma pia pare. And navigation bar sore ni ama chuno navigation bajao ngon tenze pio me solusi ane zong tan nai walau pio ya vale me ane zong nai wat nai la pio me chuno di ma. Simple navigation bar to below disallow yard as well. It may be the map you buy it. How about the solution in general? Let me look at the imaginal HTML so we find who she may CSS so we find who she may any mama general a good let's see the normal out of the body that Emma and or a list is obviously and or a list of you know navigation bar list identity low map you did and or a list go down a any my class don't layer ID don't layer it in a class don't add it. Any mark container in a any visa we never be had a navigation today to a few to my the container ever identity there identity name original home service about as we paid at a and in the list items of it all general list item name are the a test or a link later like that one of the name are a href so we know the name are hashtag clay down at a no to get a real project of their comma any of a hashtag mohu go yet laser will tell you I made the above margin or css net link shade low way again general over the near my home dot html low tara low time up your body any comma home dot html so we didn't hear my ybm up today service or in service dot html so we ybm up today create a bima shade low yam up your body hope you die or body that him I see that she can a job yeah legal job yada shim yada up your body hobby Double DDD install HTML ma, jono dali be jira ra no. Namle solution piam piaba. How we also solution ye jono header ma le bashi le tight de TV da we. Kansi on navigation ba lu jono piha lai de. Mida shasya UDF F dali shen piha da vida. How we pilo shi ye. Jono ro di ma link so we CSS ne link shay da. Dali be shi de. How we ro? How we da solution jono ro CSS ba yon tua me. Di dahing ojono right click copy open in browser ni lame solution lo se baman pi deu eri kong ojono roga di kima letui lo jaro ma bono letui lo jaro ma pi de dua pertama ujung ojono ro di bawah jiro me body sobiro body ojono margin tama lame margin ma zero bay thalai bame bama turu turu nada ma dau Being BADDING pattern, pattern male zero by Thalai Bame. Being Diniama found families or Ashi Bare. No, found families or Ashi. Any Gawajaro D. Genoa webpage ma be found amusago with Tomes orao, Tamashim Shibare. A poor amusa, a digger up in all Genoa, Tonku Quay Shibare, a digger up in Biorawa. Serried ye, Sam Serried ye, Monos Spears of Biro Shirabono. ไอ้ขนาดนี้จนเราดีมาจิไล่มั้ยจนเราดีมาไอ้ฟอนต์เนี่ยอ่ะเวลามาตั้วพี่แล้วจิโลยาเลยสออกลงอ่ะจนเราเลยอลุไม่อยากอลุอยากอีอ่ะแล้วไม่รู้ดีมาฟอนต์อมโยซาริกะเนาะไอ้ดิมาฟอนต์ดอกูเกิลดอทคอมสอพี่แล้วไอ้ดิมาฟอนต์นี่ตั้วจิโลยาเลยอยู่ตรงโลเลยยาเลยเนาะไอ้ดิมาจนเราก็นี่พี่แล้วดีมาแคททอกอรีสอแล้วมาทောက်จิไล่อดิกะอาภิญเซรี่เยซัมเซรี่เยโมโนสเปียร์สอพี่แล้วดาอดิกะอาภิญ 3 မျိုးရှိပါတယ်အဓိကအပြင်3မျိုးရှိပါတယ် No, di kalangan tahun mula sih dah. Di dalam phone ni, kau jenar luka yutong luya bare. Tadi, lema di hari kolong ah, pawai na pih bare. Okay, jenar kah ni biru. Di dalam jenar behali kau yutong le solusi. Di kalangan itu jenar jadi apa? No, di kalangan itu jenar jadi so tu kau tahu lagi ba? Tahu lagi di mana jalan bi? Tu neta sahne hari jenar jalan bi. Jalabi, ini mah di mana form yoza ari si. Ini dia mah jono di kau leu cai de, so ini select this time sura leu malai ba. Ada so ini ya bi, di mah, ini kau leu jono tebong teh ni nam yosi de, jono lu agu di CSS mah, form family so bisa na aji lai de. Ini lo ye bi lo CSS mah tua teh lu lai yade. Di pon mah be tight he mah balai sura, sam series sura time yu mah balai. Di pon tau yu mah belu kue la lai sura tu ye. Sedai tu ye USA boleh libero di tomio kue dua rapih pare. Adika apa no tu ye ye das time ye USA rapih pare.
ဟုတ်ပြီဖောဒီမှာဖွင့်နိုင်မရတော့ရိုဘိုတိုကွန်ဒန်ဆန်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်အောက်စုကပဲအောက်စုမှာပါလဲဆမ်ဆယ်ရီထဲမှာပါတယ်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်လေးကိုဒီအခုကျွန်တော်တို့ရေးနေတဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒါမျိုးလေးဆွဲလိုက်လို့ရတယ်အဲ့လိုမဆွဲချင်ဘူးကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ HTML ထဲမှာထည့်မယ်ဆိုလဲရတယ်ဒီကောင်လေးကို copy ကိုလင့်ရှိုက်ပေးလိုက်အဲ့ဒီမှာလင့်ရတယ်တခါလေးပေးထားပြီးဒါကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီမှာလင့်ရှိုက်လိုက်ရပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဖုန်မျိုးစားကျွန်တော်တို့ရရှိမှာဖြစ်တယ်ဒီလိုထည့်လဲရတယ်ဒါဆိုကြိုက်တယ်လို့လို့ပေါ့နော်ဖောင်ဖန်မီလီဆိုပြီးဖုန်နေအလို့ရတဲ့လူကြတော့ဒီမှာဖောင်ဖန်မီလီဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဖောင်နာမည်ရိုက်မယ်ဖုန်ရဲ့အုပ်စုကိုရိုက်မယ်ဒါ
Nautku Majanoro and A V Sobido Nav go come, navigation will come, nav ma nav D Gonna now call it. Sorry. I was wrong. Any margin or roga background color the meme background color geno the meme background color majaro geno gani viro dima araguago a young tapajiva genoro fine nine lo geno the meme any young nigga below mu tamalo yale below tamburia blue shillers or geno photoshop a logilo yale no Photoshop มาเนี่ยหมอกูจนเราดีวินโดว์10มาบาร์ได้ปိတ် 3 ดีเนี่ยแหละเลิกจิชินเลิกจิโลยาโอเคถ้าเรียกว่าอย่างกว่ากูสร้างจิจาบ่จนเราดีมากาลาเทมเมกาลามาจ้ะรอจนบาเทมแล้วสรึกอ่ะ ဒီ list တိုင်းရကြတော့ကျွန်တော်တို့ရှေ့မှာသင်ခဲ့ပြီးဒါ list တိုင်းဘယ်လိုသတ်မှတ်မလဲလို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ navigation ပြုလုပ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့က list တိုင်းမလုပ်ဘူးနန်းဆိုတာကိုယူလိုက်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရပြီပြုလို့ရှိရင် ดีโลเลย่าตัวไปจนเราดาอะเลกออกมาดีโลမျိုး background color ရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုဟာလေးရှိမယ်โอเคဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ရေးကြမယ် text align ရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ pattern သတ်မှတ်မယ် pattern မှာအတင်းခဲ့ပြီးသား top button left right ဆိုပြီးတော့ name သတ်မှတ်တယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ 20 pixel 0 ဒီကောင်ကြ 0 ပဲထားလိုက်မယ်ပြီးရင် 20 pixel 0 ဆိုပြီးဒီလိုသတ်မှတ်လိုက်မယ် No? How be? Dima top left bottom right so be no? Sada pian chano ro tamo li re kwa go san vi ro lo ji ba chano di ma di dai le tamma lai me tamma lai bi bi so yin da di bai le bi do abi Eri ka ma chano ro ga ba lo ma le so re ka ja ro chano ro di list identity wo chano ro tap bi ro style tamma me NAV chano ro greater than AI We will style the list item inside the nav. Navigation is the list item. Style the map. We will style the list item. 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 No, display ma jaro janoro bapshimle sore kajaro inline block lo tombe yame. No, display ma inline block sore bapshimlo tombe ale sore kajaro janoro ga nibiro aguga dilo myo le pian nire. Erao janoro ga dilo horizontally pian cha chine adroe inline block sore ao tombe yame pibare. No, eri ma janoro inline block sore ao tombe yame shia display type. How about it? Being too bad in the meme. No, sorry. Bad in the meme. Bad in my genoruga nevido. Bad in oh. Bad in my dot bottom left right. She did. I was genoruta meme. Top go 0 wet. Left go 25 bise. Shall I me?
a button လဲ0 ပဲ ထားမယ် ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့က right ကို 25 pixel ထားမယ် ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရပြီ ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ refresh လုပ်ကြည့်ကြမယ် ဒီလိုလေးရပြီ နော် ဟုတ်ပြီ အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင် ဒါဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ရရှိသွားပြီ ဒါအကြံပြင်လေး ဟုတ်ပြီ အဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ကအခုကဒီမှာအပြာရောင်ဖြစ်နေတော့နည်းနည်းမလှသေးဘူးအဲ့ဒီအပြာရောင်လေးကိုအရောင်ပြောင်းမယ် .nav နော် greater than list item greater than a link ရှိတဲ့ a tag ကိုကျွန်တော်တို့က style သတ်မှတ်မှာဖြစ်တယ် အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ test decoration ဆိုတာရှိတယ် a test decoration မှာနန်းအလှမစင်ပါဘူး ဟုတ်ပြီလား ရိုးရှင်ချင်းပြောရင်အလားမစင်ဘူး color เนาะ color မှာပါထားမလဲကျွန်တော်တို့ color မှာဖြူအောင်လေးပဲထားမယ် ff this one ဒါလေးထားလိုက်မယ် ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ refresh လုပ်လိုက်မယ် ဟောဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ menu လေးရသွားပြီ navigation လေးရသွားပြီ ဒီဘက်မှာ logo တွေပါတယ်ထည့်ရှင်ကျွန်တော်တို့ထည့်လို့ရတယ် အဲ့ဒါကျွန်တော်လေးခုတည်းလုပ်ခဲ့လို့ အကဲကွာကိုလုပ်ရှင် logo ဆိုပြီးတော့ logo link ရှိပြီးတုံးလို့ရတယ် Okay. Hobby. แต่ถ้าสมมุติอย่างเราเอาซ้อมตะคู่ไปจันเนาะดิเอาซ้อมตะคู่ก็တော့จันเรา.nav greater than li sorry จันเรา li greater than a ป่ะเนาะไอ้นี่มามา a โหมามาจันเราบลู effect แล้วสรุป hover ลูกขอเลยป่ะเนาะ a hover ဆိုတဲ့ effect ကိုจันเราလုပ်มาဖြစ်တယ် အဲ့ဒါကဘာပြောတာလဲဆိုတော့ HOV ကဟိုပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ mouse လေးတင်လိုက်တဲ့အခါမှာ mouse လေးရွှေ့လိုက်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားမလဲပေါ့အဲ့ဒါကိုသတ်မှတ်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီခါမှာကျွန်တော်တို့ CO arrow က color ပေါ့နော် color အယောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသတ်မှတ်မယ် အယောင်ကကျွန်တော်တို့ဒီမှာ C1 လို့သတ်မှတ်လိုက်မယ် ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီရပြီလားကြည့်ကြည့်ရအောင် ဒီမှာရသွားပြီကျွန်တော်တို့ mouse လေးနဲ့ရွှေ့လိုက်တဲ့အခါမှာအယောင်လေးကပြောင်းသွားတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်အယောင်လေးကဒီမှာနူးနူးလေးဖြစ်သွားတယ်။ Okay ကျွန်တော်တို့ကတခြားအယောင်ပြောင်းရှင်လေးရတယ်ဥပမာအပြင်ကျွန်တော် C2 လောက်လုပ်ကြည့်လိုက်မယ်။ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုရင်အဲဒီတိတ်တော့မထူပါဘူးဒီအယောင်လေးပဲအကဲကွာအပြာအယောင်လေးပြောင်းသွားရှင်နေဆိုလဲအပြာအယောင်လေးပေါ့နော်ကိုကြိုက်တဲ့အယောင်လေးတတ်မှတ်လိုက်ပေါ့။ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီရိုးရိုး navigation တခုပြုတ်လို့ပုံဖြစ်ပါတယ်เนาะဒါအဓိကတော့ဒီဘိုင်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ test align မှာ center သတ်မှတ်ခဲ့တယ်အကဲကျွန်တော်တို့ဒီမှာ right တွေပါတယ်ထားရှင်လေဆိုလဲထားလို့ရတယ်เนาะအကဲအားလုံးနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ form family မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေ့အသစ်တင်တဲ့ form family မှာဆိုလဲကျွန်တော်လက်တွေ့ပြလိုက်တယ် link ရှိပြီးသုံးမလားဒီလိုမျိုးထဲမှာထည့်ရည်မလားဒါသုံးလို့ရတယ် เนาะကျွန်တော်တို့ဒီမှာ right ကိုထားလိုက်လို့ရှိရင်လည်း right ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ website တွေမှာဆိုရင်ညာဘက်ခြမ်းမှာထားတာကိုတွေ့လိမ့်မယ်เนาะကျွန်တော်ဒီမှာဒီ navigation က test align မှာ right ထားလိုက်တဲ့အတွက် right ဖြစ်သွားတယ် okay ကျေးဇူးတင်ပါတယ်